No nii. Esimene siis proovi video selle rattaga. Vaatame, kas õnnestub. Plaan siis Karelile rehv viia ja saame kokku kuskil kus saame siis, et mina lähen siit praegu Aimla ja Kolgajaani kaudu siis Leie ja Rõngu peale, et Ropid panin kõrva, sest et see ratas läriseb päris korralikult, et siin umbes 500 kilt olen temaga juba ära sõitnud ja kui ikka troppe pole, siis on päris väsitav päeva lõpuks. See nupp on siin äge, nagu Harley Davidsonil, et näed ise ennast siit selle rooli temperi pealt. Ja taga on siis taevas ja puuladvad, et see on väga, väga kift. Spidomeeter näitab meil mõnusalt aia teibaid, et kui on 60, siis tegelik kiirus on 70. Et natuke siis mootorratas ka juttu. Nagu siin juba näha võib, siis on tegemist minu jaoks kõige vanema mootorrattaga, mis ma üldse olen nagu kokku korjand ja teinud. 1950 aasta Java kar. Ja tegemist on siis ülemineku mudeliga, ehk siis ühe viimase Ogariga. Milles siis edasi läks juba perak tüüp 18, aga see on nimelt tüüp 12, mida paljud üldse ei teagi. Mõned kommentaatorid siin YouTube'is ja netis ja Facebookis siin räägivad, et see on Java perak. No jah, eks iga üks räägib seda, mida ta teab ja usub ja ega minul ei ole siin midagi keelata ka käskida, aga on olemas kirjandus, kus on see siis kõik kirjas. Kuidas see Ogar siis omale nii öeldakse uuema mootori sai tüüp 18 juba, aga oles ise alles siis tüüp 12 arvestuses, ehk siis tema raaminumber ja tüübikood on 12 algusega ja tehti neid siis 8000 seeriast kuni siis 10 000. Ja siis sellega siis nagu lõpetatigi siis see Ogari ajastu ära ja tulid edasi põhiliselt ikkagi perakud. No, ega teda kerge ei olnud, ta tuli päris raskelt, et suhteliselt keerulise konstruktsiooniga on siin see esiharkan ja samamoodi ka vedrustus taga. No, ütleme niimoodi, et pealt näha hästi lihtne vähestest või suurtest asjadest koosnev raam ja kogu moos. Aga hakka teda siis tegema ja sättima ja et see kõik siin oma vahel kokku sobiks. Ja seda enam, et kui asjad on värvitud ja vaja on ikkagi saada ju nad siis ilma kriipimata või siis vigastamata kokku.
hetkel siis pidomeeter näitab 65-70, mis on siis, noh, ütleme 75-80. Vaat siin on mehel kiht elamine, et alati ma seda riskit vaatan ja mõtlen, et ma mäletan, kui ta oli siin lagunenud ja kole siin nurga peal ja unes ka poleks sellist tunnet olnud, et sellest võiks teha elumaja ja veel sellise ilusa ja huvitava ja noh, et müts maha selliste meeste ees, et oh äge, ilus lilla. Saagi aru, kas see on mingi ristik või? Täitsa võimalik. Et mulle tohutult meeldib just see Kuhjavere tee, et see on väga, väga selline ilus maastik, nii nagu oleks juba otsapidi Võrumaal või Otepääl, eks? Et sellised kuplikesed ja korralikud majapidamised. Noh, tee on isenesest ka. Ma ütleks, et heas korras või väga heas korras isegi. Nii et liiklus ei ole liiga tihe, nii et mida veel, kui ilm on ilus, vihma ei saja, no jumal. Ainult sõidaks. Need Bemmi peeglid on super hästi siin sobivad, et just täpselt sellised niiku peavad olema, et oo, esimene mootorator tuleb vastu, nii tervitame ilusti. See esimene ark, sellest tahaks ka paar sõna rääkida, et see on alguses, kui ma seda nagu vaatasin, kuidas ta on tehitatud, on ju, et seal paari puksi peal on siis see toruke ja vedru, et no mis moodi sellega sõitma hakatakse, eks on ju. Aga nüüd, kus ma olen juba 500 kilti taga sõitnud, siis ma ütlen ausalt, et paljud nagu teised mootorattud, mis on siin, noh näiteks mul on see R45, see on 79 aasta. No ka põnsutab ikka, kui on sellised järsud, noh nagu trepid, nagu siin tee peal ka mõned on, eks on ju. Et ma ei ütleks, et ta nüüd oluliselt, noh, parem on. Et praegu siin põnsakutest läheb täitsa ilust üle, muidugi kiirus on ka, noh, selge see, et tolle rattaga ma sõidan seal 90-100 ja noh, see võib ka natukene mängida. Siin praegu ikkagi on 70 tuuris need kiirused ja selle võrra on need põrkamised ka võibolla väiksemad, aga ikkagi suhteliselt hästi ta töötab. Kui arvestada, et aasta oli 1950 ja no veel valem hakati seda arki tegema seal kuskil 46 või tulid need esimesed okarrid ja et siis ütlen ikkagi, et uskumatult hea. No mis jälle on see koer seal putsi jämas pikali või? Ükskord ma oleks ääre pealt sellele koerale otsa sõitnud, uskumatu lugu need ongi. Ja. Siis ma tulin küll teise poolt ja tulin 634 jaavaga, kiirus oli kuskil, noh õnneks mitte liiga suur. Ja siis ta oli täpselt sedasi, et siin kurvi tagane, et kui ma siit tulin ja hoppa äkki koer risti keset teed, nagu soolikas maas. Ja vastu tuli metsaveo rekkane. Kujutad ette, mul ei olnud võimalustas mööda ka sõita vasakult. Ja paremalt ma julgen, sest noh, seal oli ju, nagu öeldakse, tee serv juba. Ja panin siis muidugi esimese tagumise piduri kohe korraga praktiliselt blokki, no nii palju kui võttis. Korralik kummi vilin ja sain enne seda koera pidama. Koer ei tõstnud isegi pealt, mitte kujutate ette. Nii. Et magas nagu vana rahu, kas ta siis ei kuule enam. Noh, ma tean, et vanad koerad jäävad kurdiks. Et ongi variant, et ta lihtsalt ei kuule ja magab seal, kus ise tahab ja nii nagu ise tahab.
natuke siis sellest tehnikast ka, mis ma siia peale olen nüüd aretanud, et siin vasakul on mul siis see Sony kiivrikaamera. Äkki ta oli X3000 või mis tal see mudel on, ma enam isegi ei mäleta, aga ütleme niimoodi, et siis 10 aastat vähemalt vana kaamera, aga endiselt siis üks parimaid kaameraid nii pildi kvaliteedi kui heli poolest. Just selle heli loomulikkuse poolest, et GoPro 12 või mis on nüüd see viimane on nagu võibolla nüüd tõesti juba pildi kvaliteediga mööda läinud, aga tal ei ole jätkuvalt, ei ole tal mikri sisendit, on ju. Ja selleks, et üldse teda kasutada mootorratta peal, pead sa siis selle media moodi ostma, on ju. Kus sa saad siis selle sisendi välise mikrofoni, kus sa saad siis, on ju. Noh, nii edas see akut sõidu ajal laadida. Sellel Sonyl on see kõik juba ammu 10 aastat tagasi olemas. Nii et mul on praegu siin akupank taga, pluss siis veel mikrofon. Kas nüüd heli ka peale jääb, ma ei tea, ma ei ole seda kõike jõudnud kasetada. See on esimene proov. Ja originaal piibud vahetasin peale esimest sõitu juba välja. Panin peru 1 kilo-ohmised. Suuremaid ei tohi vapele panna, et see 1 kilo-ohmi on nagu maksimum. Sellest on ka seal Power Dynamo lehel juttu. Ja selleks, et siis seda nüüd asja siin opereerida ja vaadata, on mul siin pult, kus on väikene ekraan, on ju, kust ma siis näen, on ju, mida ma filmin. Ja kas kaamera käib või seisab, eks? Praegu punane tuli põleb, on ju, kaamera käib. Ideaalis võiks nagu heli ka olla. Nii et vaatame. Ja siit siis sellest puldist läheb siis juhelambi sisse, kus on mul siis 2 väljundiga USB pistik koos alaldiga. Ja teine siis haru tuleb siia telefonile ja laeb seda telefoni, eks. Ja siin on siis quadlocki, nii öeldakse, tark laadija, puutetundlik. Või siis magic või kuidas nad ise ütlevad, magic laadija, jah. Et sa keerad telefoni paika ja sul hakkab laadimine nagu automaatselt käima, kui telefon on alusel. Ja muidugi süüda on sees, eks? Saab sõita küll. Mis kell te täna siis hakkasite sõitma juba? Mingi kell 1. Kell üks, jah. Okei. Okay. Tõrvasse ja sealt just Sürgavene kaudu läksin. Sealt. Tõrvasse ja sealt järve lõõna poole, et see Otepää suunnale läksin. Mm-hmm. Arula kaudu. Arula. Ja. Kuutsemäe mööda Kuutsemäe. Ja see on hea tee. Sealt me tulime keelmele pööba. Just, jah. Korville vähän sellaiset patinaga legitorot. Ne on liiga ilusat. Voi vahettaa. Lööme lömmi natuke. Ei, akku happega tehty roosti. Se on sellainen liiga ilus, paistat silmä, liiga ilus. Ilus osa. Mulle mietin, että se on patinaga. Se on ka liiga ilus se roosti. Se on näette kaasi jäljellä. Kaasi jäljellä. Niin on, jah. Ja sulla on puudu tuuleklaasi. Seta mulle ei ole. Se on kyllä vaja. Se on üldse vale võru siin. Jah. Se on uuema võru. 160 see osa. Ei ole 353 oma. Ja se on ka, kun se on vana, se on uus. Mulla on kyllä yksi sellinen patina, aika siinä on liika paljon patinaa. Se ei ole siihen sopivaa, saa olla niin kuin on. No niin, paljon ka mitä käytä. Renthalle crossi lengs alumiinista. Ei ole originaa.
On jah? Et see on selline, ei ole näitusrattas, see on ainult sõiduratas. Talvel ja kruusatel saab sõita ja ei ole vaja pesta ja kuleerida selle. Need pained on ka kuidagi imelikud, on jah? Jah, Türkis. Türgi või? Ei tea, ei oska öelda. Võib olla küll. Laupäeval lähme ralliga. Häh? Laupäeval lähme ralliga. Kus rallile? Pärnu kõik. Valgaranda või? Ehk peab vastu nii kaua. Soojaks läheb küll alles, vaata liiga tihe on. Okei. Okay. Palju sul on seal see? Mõnd sajandikku sul on? Ma arvan viis. Viis? No viis on normaalne. Jah, ei seda küll, aga no kiiresti ei tohi sõita. No. Mul on 700. 65-70 rohkem me võin. No just seda, jah, ma tean. Juhu reisin, jah. See on väga hea õli. Parim, ega paremat ei ole enam. No seda sekka ja... No just vaid, jah. Tau! Vaatame neid kibi aedasid natuke siin. Paat tuleb. No nii. Teekond läheb päris kiirelt, et kohe olemegi siin täeks ristis, kus me paremale lähme. Ja läheb tee natukenegi huvitavamaks. Sealt paistabki meie veski. Nii, hetkel siis 70-72. Jahutame mootorit, seda siin natukene veel enne. Ja no nüüd on minek. See tõus on päris raske tõus tegelikult. Aga õnneks mitte liiga pikk, et 63 peale kukkus 60.
56. Nii, Henri jõuab ilusti. Ei ole probleemi. Super tulemus, nii et ma olen väga rahul. Peppu alus või? Jaa. Palju kilte tuli täna? Noh. Palju sul kilomeetreid tuli? See näitab nii palju valesti, et ei tea. Noh, 200, rohkem kui 200. 250 ma pakun. No, võibolla, jah. Sõitsime sealt. Sealt Mustla ja Üsleta. Ja Tõrva. Jah. Ja sealt. Jah, siis tulebki kuskil 250 kilti. Mulle no, selge, minge puhkama ja. No jah. Anja. Yes. Olgu, hea tööd. Aitäh, hüvitav tiiru eest. Olgu. Jah. Tšau. Ja homse. No nii, mis see spido näitab, 630 midagi, jah. Nii, midagi ei lugi see. Kõn hästi. Pidurjuuba tuleb vist natuke tagasi poole tõsta, et natuke nuudist. Sellega on siis sõit tehtud tänaseks. Tšau, pläu!